Berapa total jembatan ini, Mas? Ada sekitar 4 tadi ya? Iya betul. Kayaknya kemana-mana itu bau kan. Oh ini kayu manis lah. 3 tahun aja baru umurnya. Oh baru ternyata udah gede ya. Lumayan ya. 5 tahun 6 tahun kan sebagian ada. Oh iya. Oh yang baru ditanam ya. Campur padi ya. Ya.
Udah ke wangi sana. Sensasi esentrik dan luar biasa. Hati-hati, hati-hati. Oke, makasih Bro ya. Ya kayaknya nggak tahu lah, nggak tahu nih airnya soalnya udah wih, ada orang ada apa lah ini. Menuju. Goyang, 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 jembatannya goyang, jembatannya goyang, jembatannya goyang, jembatannya goyang, luar biasa, jembatannya goyang. Wow, Hendrik, wow, sayang airnya Bro. Kacau. Bagaimana pendapat Anda tentang tempat ini? Kira-kira ya sedikit informasi dan sedikit keterangan. Alhamdulillah. Oke. Luar biasa. Foto. Kita masuk ke tangga. Tapi jalan hati-hati. Kemudian Mila.
tapi tidak sampai ke sana. Nah, tempatnya nih, jangan buang sampah sembarangan, ingat. Nah, tempatnya nih. Nah, yang itu ada pohon yang paling besar. Nah, Ratmi, ciao, Agus, ciao, ye, mantap, pol, oke, air terjunnya luar biasa, awal, mantap, menuju ke sana, tapi jangan lupa hati-hati, terus ada pohon besar. Sambil tak foto. Sambil tak foto. Oke, mantap. 1, 2, 3. Oke. Oh, sini. Gelap. Siap. Mantap. Yes. Masih video. Ini masih posisi video. Explore. Mantap. Jembatan yang dibilang orang. Dan ke sini. Mantap. Wow, ada suara hewan-hewan. Oke. Haratai. Ayo terjun haratai, kawan-kawan. Hati sendirian di sana sih. Halo
Datuk. Assalamualaikum Datuk. Mantap. Besar sekali. Nah. Besar. Ini sepertinya di atas. Ini sebenarnya ada. Kita di atas. Pol. Bur. Kemudian di sana. Tinggi-tinggi banget ya. Kawan. Bawah. Bawah banget. Mantap. Oke. Jangan lupa subscribe. Nah, ini dia. Jangan merusak pohon kita. Itu adalah anugerah Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita selalu sehat, selalu selamat. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.